pavos. Es el espiadero. Temprano, son las 6 de la mañana todavía. Estaban entrando a comer en la milpa. La verdad, dos alcancé a ver que se caigan en la milpa. El otro no sé. Me caí otro. Este segundo lo voy a buscar. Acá tiré el otro. La verdad que sí me emocioné porque tiré el primero. Los demás salieron corriendo. Y los empecé a tratar de buscar en la mina, pero no los encontraba. Allá hay otro tirado. Allá está el otro. Había uno que le vi en la mira sus espolones. Acá está otro. Mira, este es otro pavo. Vamos a juntarlo con aquel. Tempranito entrar. Corriendo entrar. Aquí hay dos. Dos pavos. Por el otro. Ya vi el otro está tirado allá igual. Hay pisadas de jabalí y de venado. Voy a seguir espiando. Voy a guardar estos pavos porque acá hay coyote igual. Se los dejo abajo. Los puedo comer.